الله أكبر، الله أكبر. Рамадан ай, ол къалгъан айлача тюлдю. Рамадан айны Аллаху Тагъала къалгъан затладан айыргъан этген. Амма ол ахыр кечеле киргенлей, дейди, Аллахны келечиси, дейди, башха заманда этмегенча эте эди къуллукъну, дейди. أحيا ليله, дейди. Кечени джукъламагъанды, дейди. Башха динлеге айтмайма, ийнеклеге табыннган, джулдузлагъа табыннган, айлагъа табыннган, болгъаннга, болмагъаннга да табыныб, кеслерине илахла этиб, алагъа табыннганлагъа айтмайма. Мен муслиманма деб, لا إله إلا الله деген къаллай бир адам барды. Аллаху Тагъала Рамадан айда межгитге келиб, таравихлени къуллукъда ётдюрюб, кечелени къыямда ётдюрюб, ол затны татыуун ангыламагъан къаллай бир адам барды. لا إله إلا الله. Махтау болсун Аллахха, джерлени, кёклени иеси, бизни муслиманла этиб джаратхан, Адам бла Хауадан джаратханды. Махтау болсун, Аллаху Тагъала бизни сау-эсен, иман бла, дин бла, саулукъ бла, эм сыйлы, эм берекетли, эм ашхы айына джетдиргенди. Къаллай бир адам, къаллай бир мингле бла адамла, башха динлеге айтмайма, ийнеклеге табыннган, джулдузлагъа табыннган, айлагъа табыннган, болгъаннга, болмагъаннга да табыныб, кеслерине илахла этиб, алагъа табыннганлагъа айтмайма. Мен муслиманма деб, لا إله إلا الله деген къаллай бир адам барды. Аллаху Тагъала Рамадан айда межгитге келиб, таравихлени къуллукъда ётдюрюб, кечелени къыямда ётдюрюб, ол затны татыуун ангыламагъан къаллай бир адам барды. Махтау болсун Аллахха, ол кесек бёлюм адамгъа ол затны кёргюзтгенине, межгитле къурулай къалыб кетмей, межгитле бошлай къалыб кетмейин, болгъанларына адамлагъа джюреклеринде ол ихтисаблары болуб, межгитлеге джыйылыб, кечелени къуллукълада ётдюрген. Рамадан ай, ол къалгъан айлача тюлдю. Рамадан айны Аллаху Тагъала къалгъан затладан айыргъан этген. Рамадан ай ма былай киргенлей, джаханимни эшиклери джабылгъан этед, джандетлени эшиклери ачылгъан этед. Бютеу шайтан, джин не бар эсе, бютеу бары байланнган этед. Аллаху Тагъаланы рахматы тюшед, Аллаху Тагъаланы берекети тюшеди. Нигъмат башланад, тынчлыкъ, рахатлыкъ башланад, къуллукъ башланад. Этген сууабынг минглеге умножаться этилиб башланады. Тилеген тилеклеринг къабыл болургъа ёч болады. И келген эд алай. Сора алай келед да, ахыр 10 кюннге джетед. А ахыр 10 кюню Рамадан айны, ахыр 10 кечеси Рамадан айны, ол неди? Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: كان النبي يجتهد في العشر الأواخر ما لم يجتهد في غيره, дейди. Файгъамбарны сахабалары, Аллахны саламы болсун анга, айталла, Аллахны келечиси, дейди. Бу, къарагъыз, сау джылны къуллукъда туралла. Рамадан айда, сиз бир затны ангылагъыз, къалгъан айлада этилмеген къуллукъну этмегенле, джукъ джангы зат этмегенле. Рамадан айгъа дери да сууаб оразала тутханла. Рамадан айгъа дери да кече тахаджуд этгенле. Рамадан айгъа дери да адамлагъа садакъа бергенле, аууз ачдыргъанла, бу этиб тургъанла. Рамадан ай джетсе, ол затны кёб этгенле. Сора не дейле сахабала: амма ол ахыр кечеле киргенлей, дейди, Аллахны келечиси, дейди, башха заманда этмегенча эте эди къуллукъну, дейди. أحيا ليله, дейди. Кечени джукъламагъанды, дейди. Сау кечени къуллукъ этиб, эртден намазны этиб, эртден намаздан сора. وأيقظ أهله, дейди. Уятхан этгенди ахлусун, дейди. Эй, бу джукълар кечеле тюлле. Бу солур кечеле тюлле деб, ахлусун да уятыб, эртден намазгъа дери хар адам къарыуундан келгенича зикир, къуллукъ, шукур, Къуран окъугъан, намаз этген, къуллукъну ётдюрген. Сиз сахабаланы бир затларына сейирсинигиз. Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, хар этген затына внимание обращать этиб тургъанла. وشد مئزره деб, хадис алай бошалады. Белбауунда, белинде ахыр 10 кече киргенлей, бегирекчик тартдыргъанды деб. Просто замечать этгенле Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, юсюнде джукъламагъанды. А нек? Неденди бу? Не зат особенности барды дегиз да соругъуз, Ол да Рамадан, ол да Рамадан, биринчи 20-сы, ахыр 10-у. Негеди? Файгъамбар, Аллах Субханаху уа Тагъала Къуранда айтады: «Инна анзалнаху фи лейлатил къадр». Хакъ керти болуп, биз ийгенбиз Къуранны Къадр кечеде. Аны ызындан: «Уа ма адрака ма лейлатул къадр». Бу Къуранда аятда аллай услюб да, аллай выражение. Аллаху Тагъала хар затха да айтып бармайды. «Уа ма адрака» деп, а сиз ангылаймысыз ол не болгъанын, дейди. Къадр кече не болгъанын сиз ангылаймысыз, дейди. «Лейлатул къадри хайрун мин алфи шахр». Аны ызындан Аллаху Тагъала айтхан этеди. Къадр кече, ма джангыз бир кечечик. Бир кече ненча сагъат болур? Ол кюн да тюлдю, 24 часа да тюлдю. Къадр кече бир кесек бёлюм заманды. «Хайрун мин алфи шахрды». 1000 айны, 83 джылны тохтаусуз къуллукъ этгенден эсе хайырлыды Аллахны аллында, дейди. Ол 5, 6, 7 сагъатын къуллукъ этген. Ол кюнню къоюп, ол кечени къоюп, 80 джылны тохтаусуз къуллукъ этсенг, андан эсе Аллаху Тагъала ма бу кечеде къуллукъну сайлайды. Хайрун десе, хайырлыды, дейди, сууаплыды, дейди, ашхыды, дейди. Джангыз ол заманчыкъ, ол кечечик. «Таназзалул малаикату уар руху фиха би изни раббихим мин кулли амр». Джабраил мёлек да, башха мёлекле да тюшелле, дейди, ол кечеде. И ол кечеде алай тюшелле. Биз адамлача санагъан болсакъ, джерде, бу кёкде ол немени, расстоянияны, къарыш салыр джер табарыкъ тюл эк. Аллай бир мёлек тюшеди ол кече. Тилеген тилегинг къабыл болады. Этген къуллугъунг ненча миллионлагъа умножаться этеди, бир Аллахды билген. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хадисинде айтады: «Лейлатул къадри хайрун мин алфи шахр», дейди. Къадр кече, дейди, бир кече 1000 айны къуллукъ этгенден хайырлыды, дейди. «Ман хуримаха факъад хуримал хайра куллаху», дейди. И ким ол затны чыгъындыргъан эсе, ол затдан къуру къалгъан эсе, дейди Аллахны келечиси, «факъад хуримал хайра куллаха», бютеу ашхылыкъдан къуру къалгъанды ол, дейди. Ма ол кечеден къуру къалгъан эсенг, дунияда не ашхылыкъ бар эсе, барындан да сен къуру къалгъанса, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хадисинде, Бухариде да, Муслимде да келеди, айтады: «Тахарру лейлатал къадри фи ашрил ауахири мин Рамадан». Излегиз Къадр кечени Рамадан айны ахыр 10 кюнюнде, ахыр 10 кечесинде. Ма не ючюннге эди ахыр 10 кече бир тюрлю? Ахыр 10 кече аланы бир, сау айны этип турсакъ да къуллукъ кечени, ол не эди? 30 кюн эди ол. 365 кюнню ичинде 30 кюн неди? Алай 30 кюн да тюлдю. Биринчи 20-сы да къуллукъду, тахаджуд, неси да барады. Ахыр 10 кюн киргенлей. Къадыр кечени тутаргъа излейсе, Къадыр кечени хайырын да, сууабын да, дууасын, несин да излейсе, ол ахыр 10 кюнню джукъламайын, межгитде эталсанг межгитде, юйюнгде эталсанг юйюнгде, тангнга дери зикирде, Къуран окъугъанда, къуллукъда, шукурда неге ётдюралмайса? Сор, не затды ол кишенле сени байлап тургъан, джылны ичинде 10 кюнню къуллукъда ётдюралмазча? Ма къарагъыз, бели аурумагъан, аягъы аурумагъан, бир джери аурумагъан бир адам бармыды? Вообще сап-сау джокъду да. Дуния ючюннге терлеген да этгенбиз. Дуния ючюннге беллерибизни да къурутханбыз. Суставларыбызны да, тобукъларыбызны да, небизни да, небизни да, джашауубуз, дуниябыз да бергенбиз. А ненча кере сени белинг ауругъанды Аллахны аллында намазда сюелип? Ол да базманнга джазылады да. Сен тюк теберип белинг аурутхан базманнга джазылгъанча, дуния базманынга, Аллахны аллында сюелип, тобугъунг ауругъаны, белинг ауругъаны, ол да Аллахны аллында джазылады. Алай ол джазылгъан, уаллахи, сен къыямат кюн Аллахны аллына барып, базман салынып, сууапла чегилген сагъатда, ол белинг ауругъан, аягъынг ауругъан, арыгъанынгы алай кюсерик эдим, ызыма къайтып, вообще олтурмай къаллыкъма, я Аллахым, дерик эдинг. Аны саугъасын, наградасын биз ангыласакъ, ну, биз арый билмейбиз намазда, биз арый билмейбиз къуллукъда, биз юренмегенбиз, биз дуниягъа юреннгенбиз. Дунияда бир джеринги аурутуп келсенг, аны джукъгъа санамайса. Сора намазда кёбюрек сюелип бир джеринг ауругъанлай, ол къыйынлыкъды, ол катастрофады. Наоборот болургъа керек тюлмю эди? Дуния ючюннге бу кесим сакъат этип бошадым, намазда уа бир кесек заманчыкъны сюелелмейме деп. Сюелелмегеннге олтургъан эркинлик бар. Джокъду аны айыбы. Файгъамбарданмы ётлюсе? Файгъамбарданмы къарыулуса, файгъамбарданмы иманлыса, ол толтуруп этгенди. Арысы ол толтуруп этгенди, ну, этген этгенди, къоймагъанды. Потому что аны даражасы, сууабы, «يفرق فيها كل أمر حكيم», дейди Аллаху Тагъала Къуранда. Къадыр кечеде джылгъа болгъан къадар буйрукъ бёлюннген этеди, дейди. Рысхынг, саулугъунг, ёлюмюнг, ёлмез, ма не буйрукъ бар эсе джылны ичинде, Къадыр кечеде юлешилинип бёлюнеди. Ол кюн дуа этерге керек, ол кечеде дуа этерге керек тюлдю, ол буйрукъ чачылгъан кечеде. Сени ол сау джылны ичине келлик рысхынг да, абынырыгъынг да, абынмазлыгъынг да, береке, ма ненг да ол кече чачылып, бёлюнюп бериле эсе, ол кечени къуллукъда неге ётдюрюрге болмайды? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир талай хадисде келеди. Къарагъыз. Биринчиси Убай ибн Каабдан келеди. Абдулла ибн Масъудну айтханын келип айтханла да Убай ибн Каабха, сора Убай ибн Кааб айтхан экен. Ну, ахыр Рамадан айны, ол ахыр кюнлеринде, кечелеринде изленеди Къадыр кече деп. И сора аны ызындан айтхан этеди. «أماراتها», дейди. Аны белгиси, дейди, Къадыр кечени кесини белгиси барды. «أن تطلع الشمس صبيحة يومها بيضاء لا شعاع لها», дейди. Сахих Муслимде келеди, Убай ибн Каабны айтханы, файгъамбардан неме этгенме деп, Къадыр кечени признагы барды, дейди. Къадыр кече болгъандан сора, дейди, ол эртден намаздан сора ол кюнню чыкъгъаны, дейди, кюн чыкъса, дейди, «بيضاء», биринчиси кюн акъ болуп чыгъарыкъды, дейди. «لا شعاع لها», дейди. Таякълары боллукъ тюлдю, дейди, аны. Джылда бир кюн барды, ол кюн, кюн акъ, къызаргъандан акъгъа бек болуп, таякъсыз чыгъады. Башха хадисинде келеди, Ибн Аббасдан, «لا حار ولا بارد», дейди. Ол кюн не бек исси болмайды, дейди, ол кече, ол Къадыр кече болгъаны болса, ол кече не бек исси боллукъ тюлдю, дейди, не бек сууукъ боллукъ тюлдю, дейди. Ай, тынчлыкълы, рахатлыкълы кечеди Къадыр кече. Башха хадисинде дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, «ليلة القدر ليلة بلجاء», дейди. Къадыр кече, дейди, кечеси бай джарыкъ болады, дейди. Къалгъан кечелеча болмай, бай светлый, джарыкъ кечеди, дейди, Къадыр кече. Не исси болмайды, дейди, бек исси болмайды ол кюн, бек сууукъ болмайды ол кюн. «ولا ترسل فيها الشهب». И ол кече, дейди, джулдузла тюшмейле, дейди. Джулдузла тюшген ол неди, барыбыз да билебиз да, Аллаху Тагъала Къуранда айтхан этеди, мёлекле ол кометаланы, немелени джинлеге, шайтанлагъа атхан этелле. Ол кече ол зат болмайды. Джулдуз тюшмейди, аумайды ол кечеде. Ол кечени признаклары. Ну, бу признакладан не хайыр бар? Бу уже Къадыр кече ётдю деп белгилиди. А Къадыр кечени биз ётдюрмез ючюн, биз Къадыр кечени тутар ючюн, ма бу 10 кюн, ал джанында къалай болгъан эсек да, ал джанын къалай ётдюрген эсек да, аллындан кирип бегителмеген эсек да, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтхан этеди: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», деп. Ким Къадыр кечени, бир кечени иман бла, ихтисаб бла, сабырлыкъ этип, Аллахдан сууаб сакълап, арый тургъанлай да, джукъунг келе тургъанлай да, Къадыр кечени тангнга дери къуллукъда ётдюрсенг, бютеу этилген гюнахынг кечилир, дейди. Ол хадис, ол магъанада хадисге къарагъыз. «من قام رمضان», ким бютеу Рамаданны къыямда чыкъса, этилген гюнахлары кечиледи. Ким Къадыр кечени къыямда ётдюрюп чыкъса, этилген гюнахлары кечеди. Бютеу Рамадан бир джанында, Къадыр кече бир джанында. 83 джыл къуллукъ этген бир джанында, Рамадан джангыз, Къадыр кече джангыз кече бир джанында. Басхан этеди барын да. Ким андан къуру къалса, болгъан хайырдан къуру къалды, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Къадарла, буйрукъ, хар не бир юлешилиннген, чачылгъан кечеде джукъласанг, барды да джукъларгъа заман, уаллахи. 360 кюнню джукъла да, ол кесек 5, 6, 10 кюнню къуллукъда ётдюрейик кече. «استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилейик. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Рамаданны ахырындабыз. Ахыр 10 кечесиндебиз. Аллаху Тагъала Къуранда айтхан этеди: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», дейди. Хакъ керти болуп, дейди Аллаху Тагъала, биз Къуранны ийгенбиз берекетли кечеде. Эм берекетли кечеде, къарнашларым. Этейик къуллугъубузну, этейик зикирибизни, этейик дуабызны, дуаны кёп этейик. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа юй бийчеси Аиша келип соргъанда: «Эй Аллахны келечиси, Къадыр кечеде не зат дуаны кёп этейим?» — дегенде, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтхан, айт дегенде: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا», — деп. «Я Аллахым, сен кечиучюсе, сюесе кечерге, кеч бизни», — деп. Эм бек, эм кёп ол дуаны айтыгъыз, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Андан сора тилегиз тилекни сабийлеге, атагъа, анагъа, тенгинге, джууугъунга, элинге тилеклени, дуаланы кёп этейик. Дуа мустаджаб болгъан кечеди. Джети кёкню эшиклери ачылгъан кечеди. Дуа хиджабсыз, тыйгъычсыз Аллахха кёлтюрюлген кечеди. Дуаны кёп этейик. Заманыбызны, ётюп барад, ма Рамадан къалай башланнган эди? Уже 22-чи кюнде, кечеси боллукъду, ма бусагъат 21-чи кюню, 22-чи кече боллукъду. Къалай ётгенин затны кёрдюгюз? Ма былай кетди. Хар минутугъузну, хар дакъикъагъызны жалко болугъуз. Зикирде, шукурда, къуллукъда ётдюрюрге кюрешейик. Кёп, кёп этейик дуаны. Уаллахи, элге да, миллетибизге да. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.